Kada bisa. Itu tangganya itu dulu. Iya, nang eta. Urang dahulu nangnya ada alim, tuha banar umurnya, alim banar, banyak ilmunya, tapi kada tapi babarkat. Ada nang tikung, umurnya anum, ilmunya sadikit, tapi babarkat banar. Lalu urang batakun, "Napa jar jadi kaya itu?" Lalu jawabannya, sakalinya nang anum ngini katuju banar baca salawat. Nang tuha tadi kada tapi taparhatikan salawat. Tabaca jua tapi kada tapi taparhatiakan, ujar kita kada tahimati. Kada tapi tahimati kah salawat tadi, kada tapi tabanyaki. Begitu. Lalu kada tapi berkat ilmunya. Nah, ilmunya kada berkat. Lamun mulai parak mati hanyar pina mahimati dalail. Dalail pang sambatannya antar, paling dalail aja pang banyak ya kalau salawat nang lainnya. Sudah parak mati ini hanyar mahimati anu salawat, tak balain pada nang tadi. Inya mulai lagi halus mahimati nita. Mbah, apalagi nang sudah parak mati ini kada tapi taparhatiakan jua salawat. Maginnya ya kada tapi babarkat panghidupannya dan kahidupannya. Kada tapi babarkat ilmunya dan awaknya dan macam-macamnya kada tapi babarkat. Pancariannya kada tapi babarkat. Nah, pancarian kada tapi babarkat. Napa salawat kada tapi diparhatiakan. Habis. Nah, sudahkah? Paham kah sudah? Mudahan kawa aja di sana. Mudahan kawa tah. Sudah, anu aja sudah deh. Dilalawan ya nang mana pina pongoler tah. Dilawan aja sudah. Kalau ada hantu-hantunya nang pina rajin koler salawat tuh jangan rajin nih. Tapi alhamdulillah kita lihat tuh di kampung-kampung. Mulai kananakan nang hanyar bisa membaca, aku lihat katuju masuk di golongan tuh, di kumpulan salawat. Kananakan tah. Ada nang balum bisa membaca umpat jua barang aja tah, nah, unggutnya ka barang aja tuh nah dahulu, tapi kan hatinya katuju lo. Coba ya kanya kada katuju umpat lah inya baungut nita. Kada tah. Nang tuha-tuhanya di rumah pulang nah, ada nang bisukan limbah subuh baca dalail, ada nang batangari, ada nang anu kamarian, ada nang tangah malam, pokoknya ingganya tabaca jua dalail. Kisahnya aja pang dalail, padahal napa kanapa kala asal salawat kah, artinya dalail aja pang sabuku. Nah, alhamdulillah nah yang kaya itu tah jadi rami kampung. Maling gin menyerahkan baca salawat ampih nyuntan. Apa habar kula ada? Apalagi kita nih umur anum, ilmu sedikit, salawatnya dikit pulang. Menyuruh urang maka am, "Wa aktsiru minas salati wassalam ala nabiyyikum yu'zim lakumullahu bihi ajra." Tapi nang mendangari membaca salawatnya berapa ribuan. Nah, ini supaya, dan apabila urang lagi sekolah ini katuju banyak membaca salawat, dibari Tuhan ilmu laduni. Sabab nikmat ilmu, nikmat ilmu kada bisa turun kecuali melalui tangga nur ini. Nurnya sudah berpasangan salawat ada. Nah, datang laduni itu. Laduni itu kalah guru kita dong ya. Kalah di anunya itu. Munnya kada tapi memperhatiakan banar salawat itu kalah. Kada nang handak bamamanangan, pak, kalu pang bakalah bamanang kadanya mintu pang kada. Tuhan bari labih ya, kalau umpama urang badagang kaya ini lah, dibari napa anu harta banyak daripada urang nang kada tapi bahimat salawatnya itu tah. Ya kalau umpama diumpamaakan model kaya harta tah. Kaya itu tah. Ya, batin ya, keimannya, ma'rifatnya belain tadi dalam tah. Bini-bini kah, lakian kah? Alhamdulillah, bini babinian gin baca jua salawat, ada nang setengah hafal jar dalail. Babinian cuma jangan tapi nyaring, cuma aja kena parau. Galuh eh. Lawan tulaknya tapulang model urang baca dalail jua tulak. Jangan model urang nang handak mencari si unyil. Lain pulang tulak mambaca salawat dalail salah. Nah, paham aja kena aku tamamai pulang mun pina bapanjang-panjang. Wa haqqun ala man wasala lahu ni'matun min syakhsin ayyukafi'ahu. Sudah sawajarnya lah kapada urang nang dapat nikmat musti mambalas lawan tangga tadi. Parantaranya tadi, wah, mun kadada nang tarima kasih lawan nang talalu leh, talalu banar ya kalau lurung. Lurung kada terima kasih lah. Model kita lawan uma jua, ka di mana kita dulu keluar mun kada lurung. Lurung napa namanya? Nah, lurung rahasia jar Guru Adul. Nah, itu iya nang jadi kita tu mesti syukur lawan uma, insya Allah. Nah, awan abah syukur jua kalo, lurung mana sorang dulu nang jadi bahinggap di parut uma, talurung siapa dulu? Hah? Nah, lurung ondon. Nah, jadi mesti lurung tu diterima kasih. Tapi lurung nang aslinya sama sekali itu pang tadi, itu pang tadi nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu aja. Mintu aja, jangan napa nur sa itu kada kawa jua ikam paham. Kada kawa paham, ini mintu kan aja. Jadi kita nang penting artinya terima kasihnya nini. Terima kasih itu lalu balas budi, balas budinya di antara balas budi, salawat itu di antaranya aja. Kadanya sabuting nitu aja pang, kada sawarna itu, mun nitu aja kadanya mintu. Itu di antaranya, artinya. فلو أنا عملنا كل حين لأحمد مولدا قد كان واجب. فلو أنا عملنا كل وقت لأحمد مولدا قد كان واجب. Nah, itu termasuk aja jua itu kada salawat aja pang. Baca mulud gin ya aturannya kita nih baca mulud saban jam, kadanya saban bulan setahun sekali pang, kada saban jam. Itu nang mestinya kanapa? Karena budi sidin lawan kita saling banyakan. Jadi فصلاة جميع الخلق عليه مكافأة لبعض jua ما يجب عليه من حقوقه. Kalau kita ini selaku umat bersalawat kepada Nabi, itu kita itu ngarannya membalas sajumput daripada hak-hak nang kita wajib menunaikannya lawan sidin. Sabahagian daripada kewajiban kita tunaiakan. Sabahagiannya aja. Sampai sahabat bahari nang imbah turun ayat ini, "Ya Rasulullah, umpama pang ulun membaca salawat lawan pian saparapat malam." "Iih," jar Nabi, "bagus." Mun sapartiga pang, mun apa pulang? Saparu pang. Lamun sapalaman pang. Ujar Nabi, lamun samalaman bujur nyawa baca salawat lawan di unda, kada bisa duka cita lagi. Kada bisa lagi duka cita samalaman aja. Samalaman aja, kada nang saban malam pang. Samalaman aja ta. Apang tabalujur misalnya malam itu tahan aja mata kada guring. Lalu ya, baca salawat aja samalaman bah kada kawa nah kita. Ya, malam ari raya gin kanya kawa samalaman jua, saya kalau parak subuh jua. Ha? Nah, inggan Senin akhir hanya umpat baca, bunyi tahatam jua. Kada kawa nah itu nah. Lagi kita ni kan handak guring jua pulang, patuh guring malam. Coba nang patuh guring malam, pating guringan, iya nang berehe-rehe tadi sukannya. Itu main subuh mendagum, pana, jangannya pana. Mau. Iya kan, iya kan. Paparak-parak manggulung bapantar kada bakula. Nah, jadi pendeknya kita yang baca salawat misalnya saling banyakan, ya ta membalas budi sejumput jua dulu, kada tuntung budi sidin ni ta. إن قلت, lamun nyawa ada batakun, إن صلاتهم طلب من الله أن يصلي عليه وهم صلى عليه مطلقا طلب أولى. طلب أولى. Amun ada orang batakun, makhluk membaca salawat sama lawan makhluk memintaakan lawan Tuhan supaya Tuhan membari salawat lawan Nabi. Padahal Allah Ta'ala terus-terusan kalau basalawat lawan Nabi dipintakan urang kah kada kah, iya kalau jar kita mendengar tadi khutbah, Nabi Muhammad tu kada bahajat lagi kalau. Untuk kalau lah, sabab Allah Ta'ala terus-terusan tu basalawat. Kalau kita disuruh, lalu أجيب jawabannya, nah, بأن الخلق لما كانوا عاجزين عن مكافأة السلام طلبوا من القادر الملك أن يكافئه. Kita kan disuruh kalau membalas budi Nabi. Kawalah membalas budi. Amun sudah kada kawa, lalu minta balasakan lawan urang nang kawa, yaitu tuh Tuhan. Nah, itu. Kan salawat ini kita mintaakan kalau lawan Tuhan, artinya, ya Allah, balasakan budi ulun. Budi ulun tah. Asalkannya pang, budi Nabi balasakan, ya Allah. Jadi kita ni mengaku kada kawa membalas. Jadi minta balasakan lawan Tuhan aja. Amun urang nang bapidatuan aja minta salah, saya selaku panitia panyulanggar anu peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam di tempat ini, nah, tidak bisa membalas atas kebaikan para bapak-bapak, saudara, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian. Hanya saya mendoakan semoga amal kerja bapak sekalian dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ham, lawan Tuhan kalau minta balasakan. Iya, nang urang baca salawat ni mintu ta, artinya ulun ya Rasulullah kada kawa membalas budi pian. Jadi ulun minta balasakan lawan Tuhan aja. Nah, ini urang baca salawat nang kaya itu tah. Ham, paham kalau ikam arti salawat tah? Minta tah menyerahkan lawan Tuhan. Jadi bagiringan tah ada nang sakali sehari semalaman paribasanya nang sunatnya, sama nang wajib tadi lima kali pang lah. Itu jua tah batasnya, artinya bilang nang sadikit banar duduk di hadrat Nabi tu jar urang ni tah. Nah, salawat haja jani. Umbah baca Quran pang jar. Nah, di dalam Quran jua kalau menyuruh baca salawat nih. Jadi urang nang membaca Quran lalu kada membaca salawat, mamakailah lawan suruhan Quran tah. Lalu urang misalnya baca salawat, lalu kada tabaca lagi Quran, itu sudah tapakai lawan Quran. Karena Quran nyuruh basalawat. Membaca kada memakai, lawan memakai kada tabaca, bagus nang mana yo? Bagus keduanya. Nah, ini. Oleh sebab itu sebelum maulud dibaca tah, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Ayatnya Quran dibaca, pelaksanaannya pulang terwujud. Apalagi malam ini malam tanggal 1 Rabiul Awal. Ini bulan Rabiul Awal, bulan salawat. Bulan salawat, pasaran salawat, malam kah siang kah? Bulannya ini sudah. Bila mun sudah bulan salawat, lalu koler. Nah, ini. Jadi, mun nang ada, balum ada bisi kitab-kitab salawat, dapat aja besok baca carian dulu. Baca carian dulu kitab salawat, salah dibabarasihi dulu dalail tah, kulat mangulatnya. Diliati inggan-mainggannya. Itu kalau diliati cara membacanya, ada kena di dalam dalail itu tah, malam apa kah tahu jua, bajarang jar tulisannya. Malam Arba kan bajarang jar. Lalu ada nang kada paham. Napa guru makna bajarang nih? Sangkannya model menjarang pisang nih, pusaka. Artinya membaca tah jangan cepat. Kemana aja membawa mesti bajarang. Ya, artinya jangan cepat, inya kalau mun cepat tu nah tasalah kan inya tangalih sedikit ya kah. Jadi bajarang, inya bagalen kata. Bajarang. Lihat ya dulu tah dalailnya. Mulai malam ini kan ya. Mulai malam ini. Tahu ya kalau imbah tuntung baca ini kita mulutan mau kan mau ya mendangarakan aja lah. Disaru urang ka malam ini lah. Baca salawat. Tapi itu pang tadi jar. Nah, apabila nah disaru urang tadi, itu pun jangan munting makanannya. Majelis nabinya tah. Masyi kama majma'il maulid yujallil kurub. Ada kalau kita. Nurun nabi fi, ada kalau kita. Nah. Majma' ya ga'mamati loh fi syamal au janub. Artinya majma', majlis. Majma' ma yaga. Ya kalau majma' yaga. Ini majelis nang terjadi ma masiloh fi syamal au janub. Di utara, di selatan, kadada nang sama seperti majelis ini, majelis maulid. Kenapa sebabnya? Nurun Nabi fihi khalis qattu ma fihi syaub. Nur Nabi Muhammad di majelis ini kada bercampur nang lain. Jadi majelis maulud itu kada bercampur nang lain. Itu satu aja, sawarna aja, yaitu nur Nabi Muhammad. Tapi urang nang kasyaf nang melihat itu. Guru Abdul tunjukkan, nah itu pang tadi. Tikar menikar jar. Kalau sudah dijadikan majelis maulid, itu nur Nabi Muhammad kada bercampur nang lain. Nurun Nabi fi khalis qattu ma hi fi syub hakait bi sibti mana fi magali kadzub. Unda mambender ini kada berdusta, ujar apa? Imam Habib Ali. Ya hadirin asma'u qauli wa syilluh dub. Artinya urang nang hadir dangari pander unda nintah. Sini melihat di sini. Dibukaakan. Kada gampang nah, iya nang kita tak, oh, kada dapat mendangar urang maulud lalu jar umpat ya Allah, umpat jua, nah kada dikira urang ta, tapi kada umpat bangun, kada umpat guring sana, hakun aja di mana di parantaraan banyamuk mendangarakan Guru Jani nang membacanya Guru Haji Jani. Di parantaraan kita banyamuk. Jadi jar nang abah, loh, baapa jua, loh jar. Baapa jua nyawa di parantaraan banyamuk. Asa tu guring aja sadang aja. Kada apa-apa aja. Nah, padahal kalinya mahabbat dan Guru Haji Jani. Jadi suara kekasih nang didangarakan tadi katuju nya ya Allah. Suara kekasih. Apalagi nanya kekasihnya nang membaca. Kakasihnya nang membaca riwayat dirinya sendiri. Nang kaya mapa urang nang cinta mandangarakan itu. Aduh, kada kawa lagi dikisahakan, Kak. Itu mah lam yaduk lam yadre, bagiringan ilmunya. Ya kalau tahu urang tuh. Sedikit-sedikit kita lah, lah mudah-mudahan kawa, nah, sampai dikitan kawa, kita mudahan inya umur, nah, mudahan umur aja mayu dulu. Inya kena munnya umurnya, insya Allah sedikit-sedikit naik aja kena. Tak kawa pang sakakali kada kawa. Quran gin sakalikitan datangnya. Mudah-mudahan komplit aja sudah, alhamdulillah. Cuman ini tunggal di kita itu namanya keluarnya ujiba bi anak aja kada. Nah, jadi an wala syakka anna salah al-wasilah lin Nabi sallallahu alaihi wasallam minallah la taqifu inda haddin. Kalau salawat nang sampai kepada Nabi dari Allah itu kada ada batasnya. Lamun kita basalawat ada kalau batasnya hingga 100, tuntung ya kalau jasa. Sakuliling tasbih juaan. Ya kalau sahizib dalail jua. Nah, ada nang sahizib isuk-isuk kamarian tuntung jua. Nah, ada jua itu ta. Itu lawan kitanya. Lamun nang Allah Ta'alanya kasih batasan salawat luas banar kalau rahmat tuh. Luas banar. Bahwa rahmati wasi'at kulla syai', ya kalau Nabi Muhammad. Ya kalau Nabi Muhammad. Nang warahmati wasi'at kulla syai' itu ya kalau Nabi Muhammad. Lamun warahmati wasi'at kulla syai' itu maknanya surga, ayo aja tuh tafsir surga. Tapi surga itu lawan nur Nabi luas nang mana? Luas nur Nabi itu terjadinya surga ini daripada itu sekedet banar. Jadi nah minta kada didustakan jua teman urang memaknai warahmati wasi'at kulla syai' itu surga kada didustakan jua. Jadi fakullama talabta minallah zadat ala nabiyyi. Nah, jadi pabila ikam membaca salawat, berarti memintaakan rahmat lawan Allah Ta'ala, bertambah, bertambah. Jadi jar kita kada mau, kada mau napa? Kada mau tetap, salawat tu kada mau tetap, bertambah terus. Kayak itu teh. Kada mau tetap, jauh bakurang, tetap kada mau, bertambah terus. Ini. Lalu gugurnya ke mana yo nah? Nah, modelnya salah ceramin. Ikam sentar mintu nah. Kan ceramin tu ada ulah cahaya. Sentar nih pang nur jua kada. Kap ikam itu lah ka mana buliknya yo? Ka keh sorong jua, keh sorong jua kalo. Nah, jadi pabilanya sasar banyak ini tadi sasar batarang to, sorongnya kembalinya minta. Kembalinya minta ini. Pantulannya, pantulannya. Nang kaya itu caranya tah, caranya tah. Ya ka kita nah dilihatakan itu nang kada kawa ampih baca salawat. Pantulannya itu kita tagal kada dilihatakan, tapi merasa kena membaca. Kerasaan kena kerasaan. Kerasaan mana tuh? Iya nang sampai bisa tercocor banyu mata tah. Tapi kada nang model urang tercocor banyu mata nang orang model urang nang bebisul tuh pang lain. Cocor matanya itu babaya aja tah. Babaya aja tah. Adanya di dalam nang iyanya rasa tambah rasa dekat lawan Nabi Muhammad itu. Fakullama talabta minallah zadat ala nabi fahiya daimatun bidawamillah. Maka salawat nang atas Nabi itu terus-terusan karena Allah Ta'ala pun terus-terusan. Nah, ini ngaran salat daim. Salat daim artinya salawat dari Tuhan nang daim, nang kakal. Lamun di sini Muhammad ya. Lamun salat daim nang walladzina hum ala salatihim daimun itu mengenai zikir. Jadi zikir itu terus-terusan karena zikir itu hakikatnya Tuhan jua nang berzikir. Tuhan itu daim tetap, jadi tetap jua. Itu sudah makom urang nang sampai kepada Allah. Itu terus-terusan inya. Terus-terusan inya zikirnya itu. Inya kada inya lagi. Itu nang walladzina ala salatihim daimun. Salat daim, salat daim tah. Nah, nang ujar urang bahari hinak nah. Kaluar masuk di sana ampih hinak nah. Terus aja kalu inya ya kalu lah. Guring ka kita terus aja kalu lah. Nah, ini salat daim tah. Minta. Maling kada kanyuntan nih, tak? Inya kada berpikir nak nyuntan hirang urang kada ada. Nah, jadi wasallimu taslima. Nah, jadi kada salawat aja aja nih. Buati salam pulang. Buatin apa? Nah, salam. Nah, lamunnya kada basalam jar, anu pupul, pupul kada babuntut. Lah, itu basalam tah. Kemudian in qulta khassa as-salama bil mu'minin dunallah wal malaikah. Nang disuruh wasallimu tah, kanapa jadi urang baiman aja? Malaikat kada ada kalu tadi. Kalu pang innallaha wa malaikatahu yusalluna wa yusallimun kadada. Iya kah? Nang baca salam ni urang baiman aja disuruh. Allah Ta'ala umpat lah. Kada dibuat kalo. Nah, malaikat pang. Nah, kenapa? Nah, coba kita lihat. Anu ujiba bi anna hadzihil ayah lamma dzukirat aqba dzikri ma yu'dzin nabi wal adziyah innama hiya minal basyar, lalu fanasabat takhsis bihim li anna fis salam salamah minal afat. Tidak, karena arti salamat itu bukan selamat daripada napa? Segala penyakit. Nya minta kalu ja asal kisah jangan menyakiti Nabi, minta kalu tah. Minta kalu jangan menyakiti napa? Nabi. Jadi kita disuruh kalu tah jangan menyakiti Nabi. Kalau urang membaca salam lawan Nabi berarti artinya ulun kada ganggu pian, gitu kisahnya nih. Jadi seakan-akan berjanji. Kalau kita sudah membaca salam kepada Nabi artinya ulun kada ganggu pian, itu artinya. Mun sudah nang menyambat salam jua masih menyakiti jua kan Nabi. Misalnya kita ini mengawini bakas bini sidin misalnya. Nah, atawa di rumah sidin bah tuntung bamakanan tadi masih aja baduduk. Itu jar kisahnya, tah hikmatnya. Wa aqada salam duna salat li anna lamma usnidat lillah wa malaikati kanat ghaniyatan an sabit. Wa'lam annal ulama ittafaqu ala wujubi salati wassalam ala nabi sallam. Seluruh ulama ittifaq atas memutuskan hukumnya membaca salawat dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam hukumnya wajib. Itu ittifaq seluruhnya. Mazahibil arba'ah, mazhab ampat menghukumkan membaca salawat dan salam kepada Nabi hukumnya wajib. Jadi nang sallu wa sallimu amar, fi'il amar lil wujub. Jadi siapa kada membaca salawat dan salam, urang nitu meninggalakan kewajiban. Nah, sampai diwajibakan salawat dan salam. Daripada besarnya junjungan kita, Nabi SAW. Nang kada terjadi kita ini dan seluruh alam semesta kecuali sabab nur sidin. Kada gampang. Nang kaya apa hubungan kita di dalam mulut azab tu nangnya takuyak sama sekali. Sidin madahkan ada kalau Alhamdulillahilladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda. Allah Ta'ala maadaakan alam semesta ini daripada nurnya. Maksud nurnya itu nur nang daripada inya. Napa nur itu hadang dulu? Sabaqal awalima fil wujudi bi asriha fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Itu nur tadi adalah nang pamulaan daripada seluruh alam semesta. Tapi termasuk alam jua nur itu. Alam semesta ini pang pulang dari mana? Fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Seluruh alam semesta, iya kita nih, masuk kita nih, ini nah dulu nang penting kita nih, nih. Daripada situ terbitnya. Sejuzu daripada itu. Lalu kaya mapa juzu ini? Nah, juzu ini hendaknya dikembalikan kepada asalnya. Raddul far'i ilal asli. Raddul far'i ilal asli. Hendaknya kita, nah, jangan sampai kita itu kada tahu nang bahwa kita ini tetap berait, berait ittisal, bukan infisal, ittisal. Ittisal itu bukan jauh, kada. Parak banar, parak banar. Parak banar, kadada ittisal tadi pang, parak banar. Kada nang jauh tak kada. Kalau diumpamakan oleh urang ittisal kita lawan Nur Nabi ini sebagaimana artinya getah di umat itu jauh, masih jauh jua baumat tuh. Jauh. Nya kada sing jauhan. Tapi ini samunyaan pender urang nang sudah menjalani. Nah, lawan kita itu sambil dirasa-rasakan tuh kena dapat hasilnya itu, dapat hasilnya nah. Rasa parak itu nah dapat. Lalu kena menurut Nabi itu temudah ujar tah, temudah. Dan gangguan di batin kada tapi banyak gini. Nang was-was di batin, di pikiran tu kada tapi banyak kah. Was-was dunia kah, was-was setan kah, was-was nafsu nang jahat kah, was-was nang pikiran kada kawa karuan tampuh, kada tapi mau baparaknya nitu. Sabab inya lawan nang ini silau. Silau tapi maunya baparak. Tapi mau. Kemudian, summakhtalafu fi ta'yinil wajib. Nah, menentuakan wajib tu pabila? Nah, ini kada sama am. Kalau hukumnya semunyaan dulu wajib. Tapi pabila wajib itu kada sama anu ulama. Lalu fa inda Malikin tajibus salatu wassalam fil umri marratan. Lawan mazhab Imam Malik, wajib membaca salawat dan salam seumur hidup cuma sekali. Wajibnya seumur hidup sekali. Wa inda Syafi'i, nah kita ini kan umumnya Indonesia mazhab napa? Syafi'i tah. Mazhab Syafi'i kalau umumnya. Nah, ini tafsir nang kita baca nih mazhab napa? Syafi'i nang kita baca nih. I'anatut Thalibin, Fathul Wahab napa? Syafi'iyah itu tangannya. Nah, kepada mazhab Imam kita Syafi'i radhiyallahu anh, tajibu fit tasyahhudil akhir min kulli fardin. Wajib pada tahiyat akhir daripada tiap-tiap sembahyang fardu. Artinya apa? Hah? Kada pang lima kali maksudku nih, sehari semalaman lima kali itu kalau di dalam sembahyang, andaknya di tahiyat akhir. Wa inda ghairihima, lain pada Imam Malik dan Imam Syafi'i radhiyallahu anhuma, tajibu fi kulli majlisin marratan. Setiap kita duduk wajib sekali membaca. Lamun kada membaca, berdosa. Imam Ahmad bin Hambal lawan Imam Abu Hanifah. Dan ini hebat lagi nih, ini nih. Ini apabila duduk mesti sekali membaca salawat, apabila kada membaca haram. Artinya apa? Berdosa. Nah. Minta tak? Lawan kita nih kada tahu, kada perlu pang itu ini, memang penting baca. Wa qila, ada pulang kaul. Napa itu lawan Hulaimi mazhab Syafi'i. Ini nang wa qila nih. Nang wa qila nih. Tahawi urang Hanafiyah, Hulaimi urang Syafi'iyah. Ujar Tahawi lawan Hulaimi nini, inda zikrihi tajibu, apabila mendangar sebutan nama Nabi wajib membaca salawat. Nah, banyak berdosa kita mun umpat mazhab nini, kan ada kalau rajin urang menyambat lah ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu kita berdiam aja, kada baca salawat, berdosa am. Ini kada dapat terdengar, apabila terdengar nama Nabi, wajib membaca salawat, apabila kada membaca salawat, berdosa. Ini Hulaimi, mazhab Syafi'i urangnya, tapi serokan-serokan sidin aja, Hulaimi. Lawan Tahawi, mazhab Hanafi. Tahawi, Hulaimi. Wa qila yajibul iktsar minha min ghairi taqyidin bi adad. Ada pulang kaul nih ahli tasawuf. Ahli tasawuf. Jangan kurang daripada 300 sehari semalaman. Model kaya zikir semalam tah. Lah, ada jua pulang 12.000, ada pulang kada boleh kada ingat. Wah, model urang arif billah. Nah, semalam min ghairi taqyidin bi adad, kada baitung. Pokoknya kada boleh kada ingat. Oh, ini bagiringan pangkatnya. Ah, minta. Wabil jumlah, ringkas kata, fassalah ala nabi amruha azim. Membaca salawat lawan Nabi itu luar biasa urusannya. Wa fadluha jasim. Kalau handak tahu kalabihannya, fadilatnya, ganal banar. Mintu aja tah. Arti ganal banar juga kita kada kawa dipender. Ganal banar inggan situ ja. Kada kawa handak dipapender. Wa hiya min afdalit ta'at. Nah, ingatakan, salawat itu paling afdal daripada seluruh ibadat. Wa ajallil qurubat, dan paling besar daripada taqarrub kepada Allah. Hatta qala ba'dul ulama, ba'dul arifin, innaha tusilu ilallahi ta'ala min ghairi syaikhin. Salawat itu dapat menyampaikan kepada Allah sondar syekh murabbi. Kalau sahabat syekh murabbi, salawat ini sudah bisa menyampaikan kepada Allah, kada gampang kah? Sampai disandarakan kepada salawat itu. Bukan kita kada kawa handak sampai ke Tuhan kecuali ada guru nang menunjukakan jalan. Gurunya ni ngalih dicari. Apalagi di akhir zaman gurunya banyak tersembunyi, ada tapi tersembunyi. Tasambunyi wa imma kita tu kada tahu lawan sidin, wa imma kita kada kawa melaksanakan anu adab lawan guru itu, lalu kada sampai lawan Tuhan. Ada lurung nang paling nyaman supaya urang wasil kepada Allah Ta'ala, supaya sampai kepada makrifat nang hakiki pada Allah. Lurungnya nyaman banar, salawat saja jangan dilapas, sebab salawat ini sama lawan guru, habisnya. Salawat nih sama lawan guru, sama lawan guru. Jadi apabila urang kada hormat lawan salawat, sama lawan kada hormat lawan guru, datang di mana sampai lawan Tuhan. Nah, ini salawat. Jadi di dalam kitab itu nih, anu, di dalam kitab apa ngarannya tuh, anu, suluk, artinya segala hendak sampai ke Tuhan itu. Ujar sidin, kalau murid hendak sampai kepada Allah Ta'ala itu, pertama musti salawat dibacanya banyak-banyak. Jangan memakai nang lain daripada zikir-zikir, bacaan-bacaan. Jangan. Salawat saja banyaki. Jangan dicampuri nang lain. Duna ghairiha minal azkar. Jangan. Sampai dipadahkan jangan apa? Ini aja pentingakan. Kecuali kita ada bisi syekh murabbi, maka napa nang disuruh guru murabbi, nitu gawi. Nitu gawi. Lamun guru murabbi kadada, salawat saja. Amun handak jua maambil lain pada salawat, sedangkan kita belum bisi guru, wirdul latif. Jadi kita. Karena itu ummahatul azkar. Urang nang maamalakan wirdul latif ini isuk-isuk kamarian, ini langsung melihat ini. Itu jadi urang nang bahari itu, urang soleh-soleh itu kepada muridnya itu bilang handak diwajibakan wirdul latif itu membaca. Diwajibakan itu dari habaib-habaib kami itu. Lihat urang sekolah di Lawang, di Malang, itu lihat. Itu kaya diwajibakannya membaca isuk-isuk kamarian. Karanakan sampai nang bulikan ke kampung masing-masing disuruhakan tuh membaca itu. Wirdul latif isuk-isuk kamarian. Kan anaknya aja lah kita. Ada nang mau membaca, ada nang mbah sudah bulik ke kampung kada tahu kisah lagi. Padahal tuh penting banar itu. Wiritan-wiritan itu adalah menyetir. Wirid itu menyetir diri kita. Nang asal diri kita kada tapi bagus, wiritan ini menyetir supaya bagus. Lamun sudah nang setiran ini dilapasnya, iya, urang motor kada bisi setiran, kaya apa jalannya? Rujuk-rujuk situ kamari banar ya. Napa kada tapi mau mengamalkan wirid nang dibari urang, kada tapi mau memakai. Iya, nang jadi ka situ kamari. Mintuh. Ada lagi nang madahkan boleh maambil nang lain, Quran. Nah, jadi Quran, salawat, wirdul latif. Lamun ada guru, napa nang diunjuk guru itu? Jadi secara umum tadi Quran, salawat, wirdul latif secara umum tah. Baguru kah kada kah, artinya ada kah syekh murabbi. Lamun nang guru nang malajari kita membaca kitab nitu mesti.